Pamiarsa, Pantai Mertasari dados silih tunggil pantai ring wewidangan Sanur, sané nénten lempas saking kawéntenan luhu. Akéhan kapanggih luhu bungkus ajengan ring selah batu penahan ombak. Ketua Komunitas Maludong Buang Sampah Sembarangan, Komang Sudiarta, ring sela galah acara Bersyukur Bersama Alam maosang paiketan dané kasarengin relawan sampun rajeg ngreresik ring wewidangan Pantai Sanur. Luhu bungkus ajengan sakadi lumpia akéh pisan kapanggih ring Pantai Mertasari Sanur. Kuliner lumpia rumasuk kuliner wajib yéning rauh ka pantai. Sudiarta rajeg ngicénin pangruhan majeng krama miwah pedagang lumpia antuk ngraksa karesikan pantai. Pikobet luhu nénten sida digelisang karuruhang pamargi, santukan muatang prakanti samian baga pemerintah, krama miwah swasta. Kami memang mengambil khusus untuk sampah anorganik. Nah, di anorganik ini kami kebanyakan dapat sampah residu dari kemas-kemasan, botol, bungkus-bungkus dari orang belanja. Nah, hampir semua yang kita dapatkan, tetapi tidak terlalu banyak. Nah, ini kebanyakan datang dari darat, dari masyarakat yang berkegiatan di pantai. Ada dagangnya, ada masyarakat yang membawa makanan. Lianan punika, anggota DPRD Bali Anak Agung Gede Agung Suyoga ngwewehin generasi muda Bali mabuat pisan antuk ngresikang palemahan pamekas ring wewidangan segara. Panyarengan sosial media dahat mawasana ring gerakan anak-anak muda sida sayan urati antuk nglestariang alam miwah palemahan. Memang kita menemukan kesepahaman bahwa sampah ini adalah persoalan kita bersama. Jadi dari hulu dan hilir memang harus bekerja bersama-sama, dari masyarakat maupun pemerintah harus bekerja sama, bersama-sama menangani persoalan sampah ini. Karena gimana pun juga sampah pasti akan ada setiap hari. Jadi bagaimana caranya kita membangun mindset bahwa persoalan sampah ini memang harus kita selesaikan bersama. Ring pamargin gerakan Bersyukur Bersama Alam puniki kaaptiang sida ngwangun pikayunan ring tengahing krama indik mabuatnyané kawéntenan palemahan ring sajeroning nglestariang alam sané nglantur ring galah pungkuran. Rai Swantara, Bali TV.